Alah, siapa ini naruh batu mari? Kau bubu jasa. Aduh, kumaha siapa ini naruh batu mari? Kau ngomandang jasa. Gua mah pokoknya orangnya kalau ketemu gua bagel. Wuh. Ya, kumaha. Sendal gua pakai acara putus segala lagi. Gimana gua kagak gablek duit. Kerja 3 hari doang. Tuh apa-apa gara batu tuh. Gua buang lah. Aduh, gua mah pokoknya pakai sendal siapa ya nih, gua pakai ya. Gua nyari-nyari lah perumputan. Daripada gua nyeker begini. Ya lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Masih ini kok, kan dari siang. Dari siang nggak ketemu-temu. Aduh, kumaha. Udah, gua pokoknya ini sendal harus dapet. Gimana caranya? Gimana gua nyeker ini dari siang? Yih. Waduh, kumaha. Gua mah biar kata gimana lah, pokoknya sendal harus ketemu ini. Gua nyari dari ujung ke ujung, negeri ke negeri. Atau daripada begini gua nyeker. Kalau begini mah gua ngemaluin sebangsa dan tanah air. Udah gua mah pokoknya mah sendal mau model yang gimana juga kudu dapet ini. Mau yang bolong-bolong, lain sebelah, udahlah. Ah, gua nyari anak-anak nih, sendal di mana nih? Gua mau biar gimana lah, pokoknya sendal harus ketemu ini. Woi, tolol. Atuh lu gimana? Jangan kencang aja. Atuh lu udah nabrak. Atuh lu ngepupu jasa, udah sendal gua putus. Ditabrak sama lu. Emang lu mau kemana? Larian aja. Gua buru-buru pengen berak, rumah gua rame. Atuh lu jalan aja, jangan pakai larian begini. Atuh gimana? Gua udah snap jasa. Udah lu sono minggir, gua berakin kemarin nih. Udah sono lah. Sialan jasa, udah sendal gua putus, ditabrak sama orang. Udah pokoknya mah awas lu kalau ketemu lagi tuh. Lu main bola pada gimana? Tuh Semari tuh. Semari disalahin, gua mau ngegolin, no si Memet. Si Memet lagi tuh. Orang main sliding aja. Turun dulu, lu aduh. Si Memet begitu lu mau dipenin. Gua kira si Memet mainnya jago. Buset nggak taunya mah nyeliding-nyelidingin orang. Udah besok-besok mah jangan diajak no kalau RT ngadain bola. Gua kira mukanya kayak pemain bola. Nih nggak taunya mah nggak menjadi sih main bola. Sial jasa, gimana sendal gua putus? Gua udah kekelipan ini dari siang nyariin sendal. Syeh, anak-anak sial amat tuh no, ngomongin gua ya. Awas lu. Sial itu mah anak, justru kata gua agak ini anak orang kalau kagak dia mah kita. Sial amat lu ngomongin gua ya. Nih dari tadi kuping gua bengpengan aja dari tadi. Siapa yang ngomongin lu, Met? Nih yang ngomongin lu masih panjang tuh. Teh, ben gua lu no gua salahin. Tadi penuh ngomongin. Tuh si Mari tuh. Iya aja lu sama ngomongin si Memet berdua. Ngaku aja lu berdua. Cih. Parah Met, lu diledekin, diomongin kagak bisa main bola katanya sama dia berdua. Udah lu minggir lu, gua mau duduk. Oh, tuh. Eh, minggir sini aja ini gua. Terus. Kebenaran jasa nih nggak ada sendal. Sendal gua lagi putus. Ah, gua makanya gini aja nih, bagusan nih. Gua jajalin dulu lah. Kebenaran jasa, gimana pas? Udah gua balik lah. Mana lu? Gua pengen berak. Tuh. Lu, awas lu kalau besok ngomongin gua lagi gak lu. Oke, gua mau kagak ngomongin. Kebenaran jasa. Lumayan gua dapet sendal karpil. Gimana sendal gua swallow jelek. Ah, gua pulang aja lah. Gua dapet sendal ini karpil bagus. Ih. Para jasa lu mando nyalin gua. Ada orang yang takut ya. Emang turis si Mindo. Tih, gilaan kagak ada orangnya mah. Ngomongin, gilaan ada orangnya mah takut jatuh dia. Tih, Emang nih si Mindo ngaku mau ke togeng, takut sama orang. Perlu jadi pada ngomongin gua. Ih, kurang amat lah. Udah deh sekarang lu beli rokok nih. Mana duitnya? Atuh lu mah dibagi anak olahan masih ya kagak punya duit. Pre, Mindo nggak bagi, gue udah beliin sama gua. Alah gak omong jasa. Kurang amat lah. Ada apa ini? Nih si Mari gua minta rokok katanya kagak punya. Gawe ndo makanya ngerong si Maria ayo. Ngoyo ke kampung orang, mendem aja di kampung, tolol. Kan lu jadi nyeramain gua. Atuh kasihan si Mari. Atau emang kebiasaan si Mari ngasih rokok ke gua. Atuh lu udah tuh bangka mikir, ti goblok. Atau setara gua. Rijang, mari yuk. Sanggup bego ada si Acep. Ayo lah. Apa-apa direbut, empuan gua direbut sama dia. Ayo, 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 ayo. Pada kemana lu? Setara gua, mau kemana kek? Ya jasa, gua baru dateng. Pesan gua kagak ada, jang, Rey. Cep, lu ngambil sendal gua ya? Sia jasa, gua baru dateng. Main disalah-salahin aja. Atau sendal gua kagak ada, Cep. Pas lu dateng ngaku aja lu. Demi Allah, atuh pugun do. Sebelum gua siapa yang dateng? Alah, alasan aja lu, Cep. Dok, dok. Tadi sebelum si Acep datang, si Mehmet dulu ke sini. Iya, tadi si Mehmet datang ke sini marah-marah. Iya. Bener jangan kata lu si Mehmet. Aduh. Mehmet. Udah cariin. Ayo cariin si Mehmet yuk. Cari yuk, tinggal. Syah, syah si Mindo, atuh jatuh gua. Nah, buat lu, jangan kayak si Mindo, nyalain orang aja. Jatuh sih gua garis Mindo. Mikir dulu sebelum bertindak. Gua depak ntar kak. Aduh, kalau mas siapa nih harus mari. Pokoknya kalau orang kalau ketemu. Action. Aduh, mas sendal. Pakai acara putus segala. Ke kubu jasa gimana gua? Gua yang mari kita. Action. Atuh daripada begini gua nyeker, ngemalin sebangsa negeri dan tanah air. Udah gua mah pokoknya mah yang buntung. Emang tuh si Mari. Action. Action. Emang tuh si Mindo. Tih, papa gayo. Gitu mulu ya. Action. Emang tuh, Do, Eri. Sia jasa, gua baru dateng. Atuh pugu, tadi siapa pertamanya selain gua baru saya.